w nowym roku, w nowym filmie i w nowym roku w zasadzie. Mam nadzieję, że ten rok będzie znacznie lepszy od zeszłego. Dzisiejszy film będzie takim filmem trochę, który zobaczymy, jak finalnie wyjdzie, bo oczywiście w mojej głowie wygląda to zupełnie, podejrzewam, inaczej niż później wyjdzie na końcu, ale mam nadzieję, że dojdę kiedyś do takiego momentu, że ten finalny obraz będzie dokładnie pokrywał się z moją wizją, którą sobie tam gdzieś wyobraziłam. Natomiast przyniosłam tutaj 10 różnych elementów garderoby, plus mam na sobie spodnie, które będę wykorzystywać oraz bluzę, więc łącznie z tymi rzeczami powinno być ich 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 odzień, 10 elementów garderoby, 2 pary butów, dodatki, ale ich nie liczę, czyli mam 10 elementów, z których chciałabym Wam pokazać, w jak łatwy sposób można stworzyć wiele różnych stylizacji. Nie będę tutaj się silić i liczyć, czy zrobię 30, czy 100, czy 50, czy 10, bo te rzeczy, które ja tutaj mam, są na tyle basicowe, na tyle proste, że tak patrzę na nie, to wydaje mi się, że wszystko można byłoby połączyć ze sobą i nie będę tutaj liczyć tylko po to, żeby zrobić jakąś liczbę ogromną, bo w zasadzie wystarczyłoby zmienić buty i już mamy teoretycznie kolejny outfit, wystarczyłoby tylko zmienić płaszcz i już mamy kolejny zestaw, więc tego robić nie będę. Wybaczcie, że tak dyszę co jakiś czas, ale jestem trochę przeziębiona. Ja mam zatkany nos i ciężko mi się oddycha, więc co jakiś czas muszę sobie tak dychnąć porządnie. Ale tak, więc stylizację i pokażę Wam szybko to, z czego będę korzystać. Wczoraj nagrałam pierwszą część i ja już ją zgrałam i już ją widziałam i wiem, że praktycznie cały czas mam obcięte buty albo nie widać ich całych. Wybaczcie pewne niedoróbki, no robię to wszystko jakby sama w warunkach domowych i nie zawsze wszystko wychodzi tak, jak bym chciała. Ale właśnie może zaczniemy od butów. Buty nie będą się tutaj liczyły do tych 10 elementów. Mam 2 pary butów, które uważam, czy mam taki plan, że to będą moje jedyne buty w tym roku zimowe. Nie zamierzam nic innego już kupować, znaczy innych butów żadnych. Nie mam żadnych kozaków, znaczy mam jakieś takie kozaki sprzed kilku lat, które jeśli będzie taka potrzeba, to będę w nich chodzić. Nie planuję nic na razie kupować, głównie dlatego, że po prostu mało rzeczy mi się aktualnie podoba. Więc mam 2 pary butów. Pierwsze, buty dla mnie po prostu najlepsze na świecie. Wiem, że mają swoich zwolenników i osoby, które uważają, że są najbrzydsze i w ogóle najokropniejsze. Ja akuratnie mam Agi i są to buty, bez których ja sobie teraz już nie wyobrażam zimy. I druga para butów, która będzie tutaj występować, będzie używana, to są śniegowce z Inuiki, mój nowy zakup, czarne. Brakowało mi czarnych butów, takich ciepłych, bardzo ciepłych, wygodnych, mięciutkich. Także będę wykorzystywać tutaj do tych stylizacji albo te śniegowce, one chyba głównie będę je głównie wykorzystywać, bo po prostu są nowe i to jest moja nowa miłość teraz. Oraz Emu i to są 2 pary butów zimowych, w których ja zamierzam w tym roku chodzić. Niech ktoś źle nie zrozumiał, że to są wszystkie moje rzeczy zimowe. To są jakby tylko i wyłącznie przykłady. Dalej, mam tutaj kurtkę taką, która też jest dosyć nowym zakupem, pokazywałam ją w ostatnim haulu. To jest kurtka z Zary, ona ma trochę z połączeniem różnych materiałów, bo mamy takie śliskie, sztuczne, błyszczące tworzywo oraz taki trochę materiał jak polar. Ona też nie będzie jakaś super turbo ciepła, ale mi to zbytnio nie przeszkadza, ponieważ mam rozmiar M i ona pod nią idealnie mieści się kilka innych warstw. Także to mi nie przeszkadza, że ona nie będzie może jakoś super turbo ciepła, bo po prostu zmieszczę pod nią swoje grube swetry, swoje grubsze bluzy, a pod nie wszystkie płaszcze te bluzy mi wchodzą. Tutaj jeśli chodzi o okrycia wierzchnie, to mam płaszczyk taki trochę misiowaty z Zary. To jest rozmiar XS, ale on jest dosyć spory. Kupiony na wyprzedaży w zeszłym roku. Następnie granatowy płaszcz z Massimo, mój nowy, powiedzmy, zakup. Bardzo ładny, ale to jest taka rzecz, która właśnie już zbyt wiele pod spód nie zmieści. Następnie góry. Jeśli chodzi o góry, to mam tutaj, będę miała 3 elementy. Po pierwsze bluza. Bluza, która też jest dosyć nowym zakupem. Bluza z Ganta. To jest rozmiar M, ale jeśli one są na pewno jeszcze dostępne i z tego co wiem były też inne kolory.
Ale jeśli chcecie bluzę, która jest taka bardziej obszerna, trochę luźniejsza, to bierzcie naprawdę rozmiar kilka razy wręcz większy. Ja normalnie noszę S, XS, jeśli chodzi o górę, chyba że chcę, żeby coś było takie luźne, nieopinające i takie bardziej obszerne, to wtedy biorę M-ki, L-ki, to też zależne. Tutaj mam 2 swetry L i XL, ale to na pewno nie jest XL. Natomiast tą bluzę wzięłam w rozmiarze M, właśnie z myślą o tym, żeby była trochę luźniejsza, ale moim zdaniem ta bluza to jest, ta M-ka to jest jak normalna S-ka. Wiedząc to, pewnie zabrałabym L albo nawet XL. Ale biała bluza z kapturem, kangurek, ona ma tylko tutaj ten napis i taki znaczek. Do tego 2 swetry. Granatowy, nie będę tu powtarzać o dobrych składach, bo już cały czas mówię o jednym i tym samym i aż mi jest po prostu głupio. 2 swetry, granatowy z dekoltem w literkę V. Uwielbiam ten sweter i chodzę w nim bardzo często. Oraz taki jasny z Massimo z tego roku z wyprzedaży. Trochę taki, śmieję się, że trochę babciny, ale podobają mi się bardzo jasne kolory noszone zimą. Biała, klasyczna koszula, czyli właśnie totalna, tutaj coś leci, totalna klasyka. Moja jest ze sklepu Massimo, dużo tych rzeczy z Massimo jakoś tu się nam zrobiło. Bardzo lubię białe koszule, jest też film na moim kanale o białych koszulach. Uważam, że jest to totalnie uniwersalny element garderoby, można go nosić na każdą możliwą praktycznie okazję, i na sportowo, i na elegancko. Także biała koszula jest taką w zasadzie podstawą mojej szafy, niezależnie od pory roku. Natomiast ja białych koszul nie lubię mieć zapiętych pod szyję. Lubię mieć tutaj, w ogóle może to jest akurat niezły przykład, mam teraz bluzę, ale bluza to jest pewien wyjątek. Natomiast nie lubię rzeczy, które są tak mocno tutaj pod szyję, mam taki mały dekolcik. Nie mówię, że muszę mieć jakiś wielki od razu dekolt i świecić cycem, ale nie lubię rzeczy, które są pod szyję. I dlatego też koszule lubię mieć trochę bardziej rozpięte. Nie znalazłam jeszcze koszuli, która miałaby tak idealnie wymanewrowane, że tak powiem, te guziki, że można byłoby mieć rozpięte na przykład, bo w tej mam ten problem, że jak rozepnę sobie tutaj jeden tylko od góry, to ten dekolt jest dla mnie wciąż za mały. Ale jak już poluzuję trochę i rozepnę jeszcze jeden niżej, to wtedy już ten dekolt jest odrobinę za długi. I taka koszulka, jak nawet rozepnę sobie top, jak rozepnę ten jeden guzik albo wręcz jeszcze niżej go porozpinam, te guziki porozpinam, to ona po prostu wystaje tylko taka koronka. Widać, że to nie jest biustonosz, bo widać, że jest to bluzka. I zaczniemy od tej bluzy, czyli to będzie moja baza, dżinsy i bluza. Uważam, że ta bluza, mimo że bluza jest też raczej elementem sportowym, sorry, Jelonku, bluza jest raczej elementem sportowym, to uważam, że jest tak bardzo również uniwersalna, że możemy ją połączyć w najróżniejszy sposób. Więc tak jak możecie zobaczyć, pierwsza, czy jedna tam z propozycji to są czarne rurki, właśnie czarne śniegowce, biała czy beżowa bluza oraz marynarka. Narzuciłabym jeszcze różowego misia. Bardzo podoba mi się to zestawienie kolorystyczne, także to by była kolejna propozycja. Ta bluza jest na tyle uniwersalna, że będzie też fajnie wyglądała w takim bardziej właśnie sportowym zestawieniu z tą czarną kurtką. Ten zestaw jest taki, no już nie ukrywam, dużo bardziej sportowy. I ostatnie połączenie, czyli bluza z granatowym płaszczem, który jest moim najnowszym łupem, najnowszą zdobyczą. Bardzo ładnie wygląda praktycznie ze wszystkim, z czym się go połączy. Granatowy sweter, który jest też bardzo uniwersalny, dlatego że ja go albo noszę bezpośrednio na gołe ciało, czyli nie ubieram już jakby pod spód żadnej innej warstwy. Ten sweter też dobrze wygląda ubrany na białą koszulę, kiedy tylko nam tutaj wystają mankiety od rękawów i kołnierzyk. Wtedy możemy sobie pozwolić, żeby trochę tą koszulę bardziej rozpiąć, bo i tak sweter nas tutaj broni, nie będziemy świecić biustem. Łącząc ten sweter z tą koszulą, jestem jeszcze w stanie ubrać na to ten granatowy płaszcz i ponownie będzie ten zestaw wyglądać, myślę, dobrze z każdym z
tych odzień wierzchnich i z granatowym płaszczem, i z tą jasnym płaszczem, jasnym misiem, tak samo nawet z tą kurtką. Mamy 10 elementów, którymi możemy tak dowolnie żonglować, dlatego że równie dobrze możemy zostawić białą koszulę i zmienić sweter z granatowego na jasny i ponownie na przykład wybrać jeszcze na tą marynarkę i jeszcze na to już jesteśmy w ogóle, mamy ile? Raz, dwa, trzy, cztery warstwy, więc nie powinnyśmy absolutnie zmarznąć i ja uważam, że w ten sposób właśnie najlepiej jest komponować swoją garderobę, żeby wybierać rzeczy, które łatwo jest ze sobą łączyć, mieszać, kombinować. Jasne, że o wiele łatwiej jest to zrobić, tak jak w moim przypadku, z rzeczami, które są bardzo podstawowe. Operujemy tutaj taką gamą kolorystyczną, która łatwo jest ją ze sobą łączyć, nie ma tu jakiejś wielkiej, w ogóle nie ma tu żadnej ekstrawagancji. Na pewno jest trochę trudniej, kiedy mamy bardziej szalone rzeczy i mamy taki gust, gdzie lubimy rzeczy właśnie bardziej ekstrawaganckie, kolorowe, dużo printów i bardziej odjechane. No jak widzicie, u mnie to raczej nie tędy droga. Ja się ostatnio najlepiej czuję właśnie w rzeczach takich bardziej klasycznych, bardziej podstawowych. Może to też wynika z tego, że po prostu mało co mi się ostatnio w sklepach podoba i te takie podstawowe rzeczy, bardziej basicowe, klasyczne zawsze się obronią i zawsze wyglądają dobrze. Jeśli chodzi o to, czym kieruję się w wyborze zimowych rzeczy, to przede wszystkim patrzę na składy i materiały. Głównie dlatego, że już teraz wiem, że nie każdy gruby sweter będzie faktycznie ciepłym swetrem i możemy położyć dwa swetry koło siebie, jeden cienki, wydający się, że to jakaś tam takie liche, że nic tam nie da, i drugi gruby, mięsisty, a jak wyjdziemy w nich i porównamy składy, okaże się, że ten cieńszy jest 100 razy cieplejszy i milszy dla naszego ciała i bardziej przyjemny w noszeniu, ma właśnie dobry skład. Dlatego ja głównie sprawdzam składy, warstwy. Bardzo mi się podobają w ogóle połączenia warstwowe, tak jak właśnie na przykład bluza, marynarka i płaszcz, gdzie te wszystkie jakby inne faktury, inne desenie, inne materiały wręcz się uzupełniają i widać, że tą różnicę między nimi. Więc warstwy, dzięki temu też możemy dopasować ten swój strój dnia, czy swój strój w ciągu dnia do okazji, miejsca, temperatury idealnej, która w tym momencie dla nas będzie optymalna, czy temperatury pomieszczenia. Także warstwy to jest dla mnie po prostu chyba klucz do sukcesu. No i co jeszcze? I wygoda. Wygoda i to, żeby po prostu było nam ciepło. Nie zapominajmy o tym, że jasne, fajnie jest dobrze wyglądać, ale przede wszystkim chodzi w tym o to, żeby nie zmarznąć i nie mówić później tak jak ja, tak na przykład. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Bardzo dziękuję za oglądanie. Muszę tak bujać, bo ten stojak mi tutaj zaraz się rozwali. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!